Dorwałam w Żabce lody chmurki i burzy, także próbujemy i robimy recenzję lodów chmurki i burzy, tak w połączeniu. Otwieranko. Jak dziwnie musi wyglądać, jak jest chłodno, a ja lody sobie otwieram. Tak on wygląda w środku. Szczerze, standardowe lody. Jak mam być szczera, to są takie standardowe lody, takie czekoladowo-śmietankowe, w sumie to jest taki smak. Właśnie lody o smaku śmietankowo-czekoladowym, ale w sumie standardowy smak, ale dobre, polecam. Takie 9 na 10 bym dała, dobre. Kto tak też je czekoladę?